cloc yn ticio ac mae'r byd ni ar dan. Mae'n amser deffro. Llifogydd tanau newyn a thlodi. Dyma ein realiti ni. Mudo, gwrthdaro, dadleoli, a dyma ein dyfodol ni. Pam ein bod ni'n dal i rando a bla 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 rai mewn pŵer? Pam ein bod ni'n dal i gredu y gallen ni brynu ein ffordd allan? Mae'n amser deffro, mae'n amser addo i newid. Fedrwn ni ddim cario ymlaen. Fel hyn, mae gennym ni fraint i arafu i leihau ein defnydd i feddwl i stopio'r cynnydd. Dechreuon wrth ein traed, gael wneud y pethau bychau. A hwn bwysi ar y gwmnïau a'r gwleidyddion i wneud y pethau mawr. Achos nid ni fydd yn dioddef yn gyntaf. Felly dyma ein haddewid i newid ein ffordd o fyw a galw am newid systemig mwyn y rheini yng ngwledydd y de byd eang mwyn dyfodol ein catref. Dyma'n haddewid ni. Beth yw dy haddewid di? Mae'n amser